Teman-teman, mari kita saksikan penampilan tarian Pa'kellu dari PPGT Jemaat Elim Rante pada pernikahan Sri dan Adi yang dilaksanakan di Gedung Tamuan Mali, hari Jumat, 12 Mei 2023. Teman-teman, mari kita saksikan. Dadi iamoto, belanna kita suai takamali' dukai, ko tapapayanni tu tanda kamamaliranta lako te anak ko, susito. Te oranna dikua kumua ko samapi to, tempi to. Mararangna iaka kurre sumanga', birunna iaka kurre sumanga', rokko-rokkona kurre sumanga' duka nasang. Iyo. Passambayang kurre sumanga' nasang duka to. Dadi dukungan nasang to. Pa ia manna ri kalante, ianna tu te tu berupa material tu dukunganta ko, te o dikka tu la naliat tu dio napa, apa sih, tu dio tu puduk la mararang-rarang apa. Rencong raka apa sanganna, silla raka apa sih, tadi. Jadi kamu tadi tu si ibu-ibu tu, ianna to. Dadi iamoto, ko tapopempayammi tu kamamaliranta lako te anakta, kira-kira ianna. Pa ianta ma'todingi, te dipasule langngan banua le. Iyo, te dipasule langngan banua, saba' iatu tau biasa ma'toding, napalangngan to ulunna anakna. Na den siamo to inanna dini pasakkai dio. Jadi, susito. Mandu mellong duka tu passambayangna to pandita male ma'lingka lako, kurre sumanga' pa pendeta. Ko ia tanda mamali'ta bang masola nasang te anakku ko la dikoki ko ia pito, ia pito te ia. Iya. Sengit-sengit ko sidi anak apa, aku na iya na ka tundo sambil ma'toding ke. Iya, itu susito. Sehat. Iya, iya, iya. Oh, kurre sumanga' nasang to. Nah, popepake Puang tu torona ke kaleta. Iyo, kadomi-domi ko ke, tempo kami mamali saba' bai tallu na mini laku tu ke biro-biro model. Iya, Bapak Ibu, saudara-saudari, tari-tarian yang ditampilkan PPGT Jemaat Elim Rante ini adalah tarian kreasi, dan sanggar tari ini merupakan unit usaha PPGT Jemaat Elim Rante. Jadi, bagi Bapak Ibu, saudara-saudari, jika beberapa waktu ke depan membutuhkan jasa penari untuk mengisi acara rambu tuka', maka bisa menghubungi PPGT Jemaat Elim Rante. Terima kasih teman-teman telah menyaksikan tarian adat Toraja yang ditampilkan pada resepsi pernikahan Sri dengan Adi yang dilaksanakan di Gedung Tammuan Mali', Makale, Tana Toraja.